Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө Уус Алдан улууһугар бэлэмнэнии саҕаланна. Эһиил өрөгөйдөөх бырааһынньыкка диэри улууска баар Аҕа дойду сэриитин албан ааттаах хорсун буойуттарыгар анаммыт ытык сирдэри сөргүтүөхтэрэ сиһилии Нарыйа Бочкарева. Хос үрэххэ 1946 сыллаахха Кыайыы ыһыаҕа үрдүк өрөгөйдөөхтүк ыытыллыбыта. Бу ыһыаҕы Иркутскайдааҕы кинохроника студията кэлэн устан хаалларбытын күн бүгүн көрөр дьоллоохпут. Ыһыах ытыллыбыт ытык миэстэтигэр Кыайыы 65 сылыгар бэлиэ пааматынньык туруоруллубута. Кэлэр үбүлүөйдээх сылы көрсө устудьуоннар кэлэн сайыҥҥы сынньалаҥнарыгар бу пааматынньыгы күрүөлүү сылдьаллар. Бу үһү буламмыт бу Кыайыы күнүгэр анаан күрүө тута сылдьабыт. Дьоммутугар сэргэбитигэр бу көмө буола сылдьабыт. Уонна кэлэн дэлэ бүтэрэр түмүктээхпит. Маны таһынан сэриигэ аттанан ааспыт аартыктарыгар хараҥа төрдүгэр улуус аҕыс геройун чиэстиир аллеяҕа итиэннэ Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар анаммыт Батыйа пааматынньыгын сөргүтүөхтэрэ. Бу үлэлэри быйыл түмүктээтэхпитинэ табыллар. Эһиил буоллаҕына Кыайыы 70 сылыгар бу ытык сирдэргэ сылдьан биһиги Кыайыы күнүн көрсүөхтээхпит. Ити хараҥа төрдүгэр уонна Батыйаҕа уонна мэлдьи буоларын курдук Геройдар аллеяга эмиэ араас мероприятие буолаллар. Уонна оттон бу ытык сирбитигэр эмиэ кэлэммит мероприятие ыытыахпыт диэн бэйэбит планы сылдьабыт. Бу үлэлэри сэргэ Үлэ албан аата уонна бойобуой орденнаах буойуттарга анаан кинигэ тахсара былааннанар. Билин улахан кинигэ бэлэмнэнэ сылдьар. Уу Алданнар бойобуой уонна Үлэ албан аата орденнаахтар диэн. Онно эмиэ комиссия үлэлэһэн үлэтин саҕалаата, үбэ көрүлүннэ. Улуу Кыайыыны көрсө бу курдук үлэлэр улуус хас нэһилиэгин ахсын ыытыллаллар. Дьоллоох олох туһугар олохторун толук уурбут биһиги хорсун эһэлэрбитин, аҕаларбытын, ытык дьоммутун ааттарын үйэтитэр, кинилэр тустарыгар сүгүрүйэр ытык иэспит. Нария Бочкарева, Дмитрий Сивцев, Саха телевидение.